Washilizi wandzani wahe le daula Tropic FM, nyi ikao nyi udunga ye matangazo yahe le daula Tropic FM. Tosa na salamu ndo zahanyu. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Rirenge wakati mwindji ha ndrongoo ikao rimonisani bo watukufu ha mswiba waridjiliya usoni mwa marehemu mrehemlwa Ahmed Muridi, mwana mshe wahatru ikao ana akili hadzihwa usiku wa leo inu ho mdjini Mdjwezi, harumwa Ihambu. Rikanao mswiba uwo harumwa mfumo wa kamili kamdjariona. Yapvo ngaripvesheyao marahaba wa wandru ikao watesheleana harumwa omdji mtukufu wa Mdjwezi, mabani hahe, wanashe wahe, wazee wahahe. Ike ze dua mwaka humombeya, ngazimwaswili, ngazimwaswili biidhinillah, si famiyi zahahe ngarimpvesheleyaoni marahaba. Yapvo ngarindjiao kama alada, rindjiye harumwa zihazi zahatru ukaya Mwenyezi Mungu hamba ha, كل نفس ذائقة الموت, yapvo yabaki ndasi. Ye hahundru wandru wamsitiri, embepvo yahahe biidhinillah. Ngarindjiao harumwa zihazi. Ko zidjo hudja, zidjo uka sirini. Ko zidjo utsatsaya, zisodjo ka dhwahiri. Ze micro za Tropic FM, ngazipepeyao. Asi hazi hauhusishi wari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Leo tarehi 6 ya janvier mwaha 2024. Ngamrengeshwa bashina mina Madame Ben Swahiba Alpha Mze Mbaba wahe Comores Actualité. Wananyasi wa habari za Comores, chaîne nyi tukufu. Habari za Comores, habari za Comores. Chaîne libre de Comores, Comores Info. Grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Ali Mbaye Bordeaux, grand notable Abdoulaye Maïcha, Marseille. Grand notable Jamil de la Pierre, Mama Ilma Paris, Tina Amada Swalihi, Paris. Madame Docteur Dada, Marseille. Amada Mohamed Kiro Badruddin, mwandzishi jimla wahe le daula Tropic FM, la station du soleil. Ngenyao ndizo mada ndraru honda mbili nde yariantsi pvanu, watukufu wandzani mdungao e matangazo ya daula Tropic FM, la station du soleil. Haina heya pvanu si humtosa, nyi mwaheya na mpartage, nyi wabikao ngamdjo koheya, na mumpartage émission ya daula Tropic FM. Fayad Swalihi ntosa na salam. Ahmed Azhar ntosa na salam. Ye mada ya handani ikantsi hosoni mwa ledjera la Hambu, ikao ngaridjo subutu rimwambieni bo watukufu ka le pesi la Hambu, ngalandzo lipvahwa ntentse. Ani wana twabia ikao kwadja lingana naye na candidat Burhani Hamidu, son excellence. E mada ya pvili ngaridjo monisani zadjiri o Mwali, o usiku wa leo inu, e baina he makandida sita washindanao ne kandida ya pvehwa ne CRC, rieshelezizie o wandru ikao ngwao harumwa CRC, uka na mke makini, ba nyi nde mwahamba ka ngamwandzo voti 2024 hadja, e amani ndiyo randzo ipepeye. Ngaridjo hudunga ze mada ezadunga e makati ridjao yanu na hutosa wandru ikao ngamdungao e matangazo ya le daula Tropic FM na uvulie pvontsi. Ledjera la Hambu, eka tsamba nde Hambu yapvo iyo midji 11. Le pesi la Hambu, candidat Burhani Hamidu, ikao e makati ndanu za wayo, wayo, wayo. Harinditsa e ardhwi ya Komori harumwa zitrendwa za huonesa uka nge mingoni mwa wadjo kohandza wandjie wanikiwa o udhwamana wahe Komori ngo dingohi. Candidat pvoko ze swifa zahahe ho midjini wendjia, kapvatsi mndru ubapvatso, sha wanadamu watsongo huzinyongowa, rangu mashababi, hata waume na washe, kapvatsi deba. Maha mitsanu baada ya hafungwa ye mhuu wahe daula mzamani, Ahmadu Abdallah Sambi, hakantsi hondani yahe. Candidat Burhani Hamidu, pesi la Hambu, hadisi. Rindjia Komori rimlamwa, rimdjusa, rimmonisa sisi Tropic FM kaya, dje Komori, ngoitsindzo twamaya hau hindri, pvanu ngapvo wandru ikao ngwana twamaya hao. Mission mbili honda nne, rimdisizia Burhani Hamidu, ndizo pvahe haleta wakali, heze radhi no wanadamu ikao wamhimilia wahe Komori waamini ukaya hakika ngena upvezo wa matso wa hwendesa ye Komori. Baanda ya hatriye candidature yahahe, waye she we inde candidat harumwa makandida sita yatsubalia ismu ya parti. Tosa na salamu. Ye daula ngiyo djau hasibabu ndaye, ze dalili ngamzionao. Yewa. Mndru mdzima. Mdzima. Na mshinde mrambuwe bo watukufu wandzani. Pvanu rikantsi pvanu rambe ze kweli. Hosoni mwa ze janibu zontsi pia. Mndru mdzima. E daula ngiyo doute. E daula ngiyo harumwa doute. E daula nge msoupçonner, ani ngefanyao, ani mitwala hindri. Heze ngayo zahahe. Heze swifa ya zihantsi za harumwa isharafa shahe ntsi ne masiwa, harumwa ze hazi ikao hazifanya. Ngenyao, kozi djo hudja zidjo huka sirini, kozi djo hutsatsaya, so djo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao. Asi hazi hauhusishi wari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Mwana mamuli na kusudjai, tosa na sala. Pvadja ngapvwandzo pvafanywa panda. Na makalima na geste zandzo zifanywa harumwa le jera la Hambu, no wandru ikao, karina, ngaridjo mvumbulani pvanu, wo usoni renda weyo. Ama ye djini yahatru ikao iheya, yambwao Nusu Mbiyani, ironesa ze falsafa, ye djini ikantsi, Nusu Mbiyani woye undjiya partout, ngundjiyo Baiti Salama, ngundjiyo hene mbapvi hanu. Nusu Mbiyani irambiya ukaya, ngapvo baadhwi ya wandru ikao washashi kabisa wa Hambu, ikao ngaridjo vumbua ze janibu zahao ne madzina hao soni renda oyo, ngwandzao wafanye msadjadja harumwa ye ardhwi ya Hambu, ikao le pesi la Hambu, candidat Burhani Hamidu, ike yende ya pousse wandru wao wandze wafanye omsadjadja uwo. Sha ngamina uyakini ya ukaya, Wakomori wontsi pia, Wakomori masiwa mararu, ngwaamini ukaya kadja hana tashi na hufanya makalima hama nda yao. Ku zindji zasa zafanyiwa harumwa le jera la Hambu, midji 12, baadhwi ya wandru ikao ngwao contre ne candidature yahe mtukufu Burhani Hamidu, ngwandzao wadje wabaye ze pare, ngwandzao wasise miri, ngwandzao wafanye msadjadja, osoni renda wo iho, wapuse wani wandru ikao ngariwaaminiyo, ngariwadjuwao. Tsimwambiyani ke Nusu Mbiyani wahatru harambiya. Shamsu Zuhura, Kamari Zuhali Miri, kamakini ba ngaridjo humvumbuwani nyi madhwamana, mwandzao mmenye le dzina la candidat Burhani Hamidu. Nusu Mbiyani nde hamba. Tosa na salamu. Yetsi nde hamba revoti. Yetsi nde hamba revoti. Mdjumbe habari wahangu Anzi Mfwadi, journaliste mdzima wa Radio Ngazidja, ntosa na salamu. Yetsi nde hamba mrevoti. Yapvo, nyi wandru ikao ngamsouteneo candidat bali na bali. Bulletin nde zitsahwao hapvaha. Sa tsi démonstration za upvaha mndru ntsentse, za uminyiliya mndru amani na usalama. Fatsuze candidat Burhani Hamidu ikao nguaminilwa, ngamwonao izo ikao ndizo yadisao harumwa ezisiwa, nana she isiwa sha Ngazidja. Tsitowa sondage pvanu, ntsi mharaniyo, ngamwidungo jusqu'à maintenant. Candidat mdzima, sans parti, yadungwa ni mwananya, mtukufu Natik, nane gouverneur wahahe, mdjo hwishiya hosoni renda wo iho, gouverneur mtukufu ikao wabeseye ngwadjo kodja wabadile sharia. Ikao ngudjo mweleha imakati ndanu ayo. Apvo nyi wandru wahe le jera la Hambu, mwandzao mfanye ze actes barbares. Mbahe ye mtukufu, wo yukaya ngudjo kosisa wandru wamenye, uwo ngwandzo voti. Uwo ngwandzo voti, hauka uwo nguamini ukaya haini mdzima waili wararu wadjo humike bulletin, wadjo hamba ndaye, wadjo humika, uwo katsutsaha voti za mascarade. Apvo kadjadjo puse wandru na masoha, hari watsindze pare, wadzudise magongo, ike hama Burhani Hamidu pesi la Hambu nde ufanye. E acte iyo idjula, watukufu wandzani mdungao ye matangazo, le daho la Tropic FM, si humwambiyani ka ko zidjo hudja, zidjo uka sirini, ko zidjo utsatsaya, sodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Basi mdjuwe modja, be modja kamwadjuwa, dje mriyao. Mwamba ngamfaliki uvoti na mdjiye. Je, candidat Burhani Hamidu, tsi mndru wa ufanya acte hama ndizo za udopvuwa wandru we minya wo uhayati wahe Komori, fwatsuze le bavu ikao ndilo lapvuha, bavu Bokoli Mtsahu Samara djana wa Shaiun, ngwao aminiu ukaya yeye nge mingoni mwa wandru ikao wahantsi ze tarehi ndjema no utukufu nele besheleya. Burhani Hamidu hapva ngwandzo yarume entsi ya Komori. Wakomori wendji wamhimiliya ngwandzo wamnike wo uaminifu. Yo nde paragraphe yahe mtukufu Pensi la Hambu ze kudi yandzo yakaziwa, pvo ridjihundrawo makati yandru mwambia nika ngasina djini yambwao nusu mbiani, ne nusu mbiani wa hundjiya fahamu, ndjaparo badogo wana rate. Nusu mbiani aronisa. Apvo nge madhwamana hele djera la Hambu. Ikao nganyi washashi. Mtsodjo shinda mwamenya. Ngari mfahamisha oni kaya candidat no wandru wahahe. Ngwa makinishao ukaya omwendo tsi nduwo. Nrudi niwonese pvanu. Djera djitukufu la Hambu. Ikao ze janibu zontsi piya lazima wapvirane. Hayini mndru lazima yakena candidat. Hauka lo djera komi subuti tsamba. Sho isiwa Hambu. E safara leo Burhani Hamidu, candidat. Son Excellence, Président de l'Assemblée mzamani. Ngapvadjo uka majaraha harumwa ze nafsi za wanadamu, e baina ya wandru ikao ngwandzo wamenye mndru, hau e baina ya wandru ikao ngwandzao wahibiye mndru voti hata yaumul ana. Heli mraonao ngapvo indéterminé, kapvatsi mzaha. Surtout ndele djera la Hambu lo. Uka ngapvo wandru wendao mbiyo bo watukufu wandzani. Walatsao wana hawo. Watsu wapisha mbayi wandru wa mahawo. Ili waheze mndru na mali zirumilwao. E mndru djuwa bahati renge. Ntsu amini ngapvo midji yapvo ko kwana urongozana tsena. Ngapvo mabavu ko kwana urongozana tsena. Tsikandza nihentsi ya nshara yoka. Wandru ikao ngwandzo wafanye ze position mbi za umenya ye mtukufu woyi nwawaziye. Kwatsina ze capacité, rihisa, ridjuliziwa sisi Tropic FM, ngariwadjuwao na si ngaridjo dénoncer hosoni renda woyo. Sha uwo, e mndru ikao hamlewe, Pensi la Hambu lo. Halewe Mungu, ne population ya Komori, ne le djera la Hambu, haukaya wo humdjibu, na yeye huwadjibu. Tosa na salama. Rihisa harumwa e mada iyo. Watukufu wandzani leo tsitsehe. Tsitsehe tsidjibiwa. Hauka hindri. Tsiono makamu rais Shabuhani. Ngamuhishimu. Tsiono e gouverneur wa she isiwa sha Ndzuwani. Ah, pardon, gouverneur wa she isiwa sha Mwali, bwana Fadhili. E makandida wontsi piya washindanao, ne mzabe mtukufu ya tsungulwa ne parti CRC, magwi wamba wa présenter ka ngapvo magwi. Ani voti za mascarade. Leo, basi tsidenge mahala nakaya. Bona ono watukufu wao. Wanda wala. Juzi makamu rais rilo na maha miraru. Ikao ngamuhu muniko image ndjema, amuhuniko hommage. Makamu rais Djanfar, wazalwa ni wandru watukufu, wapvuha ni harumwa mdji mtukufu, ikao we mtukufu, waharaya, uka e sharia ikao ndo shirumilao e makati yanu, shiyi waka vice-président wahe mhuu wahe daula, Al-Aqid Othman Azali, Fakhamat al-Rais Al-Aqid, hudjuso mhono na kabula. Ukana wanamba, ukana wana Shabuhani. Aka vice-président. Enge nda Shabuhani leo. Nge contre Colonel Azali Athumani, Al-Aqid Othman Azali. Ze baraka zaho zidja. Enando, Docteur Fadhil. Mhadisi, wende wakahanda wa hudétourner, uka huonesa wa watwani. Makamu rais mzamani Djanfar, tsihweshelea leo. Inde différence ya tupo kusionze karikantsi pvanu, rieleze wanu, rieleze wa Komori wadorambua. Embani, ngenyao. Makamu rais Djanfar, wala wananyuho wa hudétourner makantsi mafikiri makahandza yili mstope Colonel Azali Athumani, e maha yapvira, he sharia shirumilwa wapvaha, wahisa ngwao ho shamboni, wahisa ngwao harumwa le shambo. Ngwadjo hulangwe, hau walawane na ushindzi. Idzima apvo. Sha holiho, ndjaona mtrangazadji mdzima, ya huhishimu, ya hurehemu, makamu rais Djanfar Ahmada. Kamakini ba hupvuha mdjini, huzalwa ni wandru watukufu, zila wahamba zidja. Exactement. Sha Buhani na Fadhwili wahisa madji ya hondre nkomiyo, e makati ndanu pvao, waonesa uka ngapvo voti zandzo zire wa Mwali za mascarade. Nao ze voti zo, ngwa amini uka kazina urewa, mutlaka eka o mpezo wa matso waonao. Eka ndizo kwana usubuti, wadise uzi, haukaya, ngwadjo uhimilia ze haki, ne ze nvuu, hauka wamba ngwandzao wende harumwa voti, na wowo, ngwa amini uka ngapvandzo pvafanywa mseto, na wowo, ngwa amini uka ye candidat wahe parti CRC, mwanamshe ka hwatsungulwa ne parti CRC, kwana humhimilia wala kwana humkubali, sha mpaka mdzima ndawo makandida sita, handjia Bo Novo. Iho Mwali Fomboni. Yapvo rika handza nipviri, nihonese makamu rais Djanfar ukaya wakati udja udjifereshe, wala nda wala wahutrahi, wala nda wala watsuka uhelewa, wala nda wala wananyiho makamu rais, uka nyinyi warumwa kana ezi. Bo Sha Buhani. Mwavotewa sawa na Colonel Azali Assoumani. Mwavotewa sawa. Ikawe manda yinu idjo kaihisa sawa nanyi. Mbombiwa. Mfanyilwa lavage de cerveau. E apvaha. Apvaha watukufu Sha Buhani. Vice-président. Gouverneur wa she isiwa sha Mwali. Fadhwili, ngodjo kofanya, usindihwa, ngoleo, ufanyiliwa, hama mndru bayi, ani, mtrwana. Said, c'est la Tropic FM, si uyeha sisi, si uyeha zinu ze archive, ngaridjo monisani. Eldi Madi, ikao ngudjihundro hunu Marseille, ngubushriyo, e parti Orange, holiho, leo waka harumwa she isiwa sha Ndzuwani, Kiki de la République hatsamba ze mbale ko kamalanda, ikao nguoniso zila nvuu yalo nizo, e makati ndanu wayo. Na Kiki de la République nguoneso wahe parti Orange ukaya, ndizo kapvana hupvira widzi nrailinge hayati, nguoniso ka leo, ngedjo ufa sankule. Yapvo wandru ikao ngwadjihundrao hunu Marseille, watrendeya e parti, na nde mwananyasi Eldi Madi, DJ mdzima mumdjuwao, nguparo wananya wadjihundrao Marseille, ukaya nari pveze haraka wafanye wo msaada wahao, hosoni mwa e parti, haukaya e mzee o pvanu yakaza, hakaza. Watukufu wandzani, juzi, tsione mhuu wahe daula haka mwadja Paris. Basi tsirindinda omwini wahangu wakati ono Docteur Abdul Hakim. Tsiono Docteur Abdul Hakim, bo Komori, haka harumwa le bundjiliyo. Ikao, laka uhantsi mhuu wahe daula, lifanye siasa jimla, Docteur Abdul Hakim, haka mwadja. Kazidjantabisha. Sha holiho nde ze paroli zahahe. Mndru alim, docteur, fundi. Yasubuti juzi yahime yambe uka Sambi nafungulwa, yatsipvoha ze haki zahahe. Ba hayini raisi yadja apvo, hanyanganya, hafanya makosa. Sha woyi yatsiso dhulumlwa, leo nende namwone harumwa meeting, Ustadh Abdul Hakim yapvo harumwa le djidji kuu la Mbeni, e roho yahangu yini, kedjana, ani, kedjaridhi, sha ndezila wandru wahamba, wamba, yo hamba radhina bi kadha billah. Ondo pvane ma ustadh warudia. Pvanu watukufu. Entsi, eka mwandza mwangalie, eka kamdja dji concentré, mwaonesa nyi madhwamana, mlio harumwa entsi. Ukaya, nane mafundi wanu narongoziwa, ngapvo wakati, kamna udjua, ezidjiriho. Ikao ila masuruja hunu, na pvaka raisi, yakatayari yashilile yezi, na pvaka amani, ya mdoto harimwa ndi, harimwa tundu, yenda yafungwa, mitsi Sambi, yaparo kana ngwandzo ze ndugu zontsi pia. Sha nyi djose kuti ni mdhulumu wala ni mkaza ndrabo, ni mboye haki yahahe. Izo yafanya, fanya ijtihadi. Djoko izo Ghazali afanya, fanya ijtihadi. Ngeza, mwana Colonel Ghazali yaka yezi, maha mfukare, ratsu paro mhasibu. Karidjamba ndzo bafanya kudeta, udjuwa hukumiwa bafanya kudeta. Ridaka zero ko izo, kazidjiri, yalo tsipoto, yalo tsidhambi, karidjalamba, hauka ila alifanya heri, ha jitihadi. Kosi, ze pasiporo zikahuziwa, kabla pvala, katsuvamia tsuzuza. Sha Raisi Sambi, hadjafanya usubuti, amba mimi mfanya sharia, lodjo pvanu ze ndawo, wakola za mushukuru ha ndrongo iyo. Hadjo subuti ni mdhulumu, bari hakamba shi, tsidja. Abgana mruma wani Président Ghazali. Yende akazikifu pvala, me hale ko raisi djo subuti ase wontsi, ngudjo kateresha uya hende zayo ife, ako ngudjo ka matunguni, nene shile Sambi. Yake tongoni, nene Ibrahim Mamadou, nene Shama Ndawo, basi na ikhtilafu za siasa, tsanto amana iyo. Eka mdjo kafungwa na nifungwa, eka mdjo kahulwa na nulwaya, tsi haki wandru wala wafungwa pvala, ila mikarakara. Watukufu wandzani mdungao ye matangazo yahe le daho la Tropic FM. Tsimwambiani ukati ono ustadhi ikao haka utekeleze makalima yanu, ani wo mdru alimu, al-Docteur Abdul Hakim. Leo tsimwono harumwa meeting. Amfikira bari tsimwono harumwa meeting ya Imam Colonel Azali Assoumani, Fakhamat al-Rais. Ehe. Nge leo mdru hama ndaye yakautowa e ahadhi ila, yaonese uka raisi yariruma, yatsife ngweni, na hukumlwa, yatolwa, baye tsi nde yafanya, ndjadjo shinda nabe. Nge holi oho nda wadunge kwezi Saidina al-Docteur, mdru hama ndawe, kitsi harumwa meeting. Ya Rabbi, ipvandike daho. Watukufu wandzani, ngarendeleao no mpango watru uka tsimwambiani ukaya, tsi karipvendze riheye, rudu mlatsani wakati mwindji. Dakika shasi riko uzirenga. Ngamniko mwananyasi Salim Afi, waziri, tsena namonise émission inu. Waziri mzamani wahe taalim, bwana Salim Afi, ikao hapvo harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Ngwandzo utiye nkodo harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Ngawe na makalima ikao kutsu ya présenter, ho kivwa mana yaho. Hauka ngawe djumwa, miongoni mwa wanadamu ikao wahimilia Colonel Azali Assoumani, wamwambia uze ndrabo. Hauka ye makalima yahawo nga justifié uka kutsina warenda, kudjafanya siasa, sha ye makalima wayamba juzi. Harumwa média ikao kahurongowa, ukana muhime, baba nobo maharibi, le 14 janvier 2024, ye gwa ndzima, apvo utawe ndzia, kutsi dhwamana. Na mimi ngamwambioni ka mwananyasi Salim Afi, waziri, amu uste, tosana salamu, sha rectifier ze mwambao, ngawe mhara. Ngawe mhara, Salimu Afi, ngawe mhara. Kutsu amini wo wanadamu wazingiza Colonel Azali Assoumani, Fakhamat al-Rais Ndzuwani, kudjafanya siasa. Sha isho walewa hulewe jeshi. Na jeshi wenda mwendo yambe, a, a. Hasibabu hindri, nde makalima wewe wambao. Tsiparwisha siku. Nour El Fath, conseil privé wahe mhuu wahe daula, haonesa ukaya, owandzao wambe uka ngari wahidiyao ze voti, wadjo wahidiya ze voti, eno afanye ze démonstration rifanyao, harumwa mabavu, hadjibulwa. Hadjibulwa. Hadjibulwa ki stratégie, hadjibulwa ki diplomatie, hadjibulwa ki uwatwaniya, hadjibulwa. Candidat Burhani Hamidu, Pesila Hambu, hadisi she isiwa sha Ndzuwani, hata itsongesa, ye mhuu wahe daula harudi haredjei Ndzuwani. Hadjaka haka hudungwa ne Mistral ya Salim, Docteur Salim. Kapvatsi mndru djo korambia pvo ukaya ngapvadjo kodja pvapvi revoti za gwa ndzima, hashemba pviyo. Apvenge tsikandza rectifier watukufu mdungao, e matangazo ya daula Tropic FM ka, nyi madhwamana, mwahimilie mhuu wahe daula, Fakhamat al-Rais Al-Aqid Uthman Azali, ngamwambao mo, ikao kasulolana ne makatiri zambao. Hauka ini candidat ushindano nanyi, wallahi ngu présenter ngena wanadamu harumwa ezisiwa. Sondage ngendeleao. Zinu izo ze stratégie yandzo zifanyiwa harumwa le jera la Hambu. Uka hari mndru dja candidat Burhani Hamidu. Ikao le bavu lo haini wakati yatria candidat. Hawe karumu mndru. Yetso malaza. Hari ngwandzo yapvwe wandru. Ze ntsu zidjao, Pvake wandru kweli wa décidé, wafanye coup za mascarade, hari yanike wandru zombo, wende wause miri, minazi, watriye e pare, waiziye, ike hama wala Burhani ze voti zimenyewa. Tsi nde namna iyo. Tsi nde namna iyo, namlaani wanafikira mandao. Nyinyi daula. Nyinyi wandru mlo na nya ye daula, mlo na nya mhuu wahe daula. Colonel Azali Assoumani, ikao ngaridjo muhishimu, fahamat al-rais. Eka mlewele jeshi, kadwa djoko djarenge ze voti wa mnikeni, awo mlewevu. Eka nyinyi jeshi mfanye namna iyo, yapvo nganyi ma amama Allahu, harumwa hosoni mwa Mnyezi Mungu. Ngamrongozo. Chaque gouvernance de l'île, tosa na salamu. Wa alaikum salam. Kozidjo udja zidjo ka sirini, kozidjo utsatsaya, sodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi ha uhusi, shiwari ya wadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ngenyao. Ngamrongozo mwanama mtukufu. Chef de corps. Kamali. Mnaidjana. Ulo na ilmu, wasoma. Uke yentsi iyo, ngiyandzo beya hama ndanyi. Ye amani yahe ntsi iyo, chef de corps, Kamali, ngetsahao beya hama ndanyi. Entsi itsende harumwa magendo. Entsi ne pepeha amani, ye mdru djo hundra ze voti izo na mumnike. Ba ngapvo madhwamana warumishao harumwa daula iyo kwadjalewa wandru, itso tsi ndanyi, na iyo hurisa harumwa daula, harumwa ntsi, ramba uka ngarandzao ripvuwe ngayo. Mdru na amini izo ikao ndizo yafanya harumwa uhayati wahahe, usoni mwa ze daula yapvirishia. Mimi tsilawa humwambiani pvanu kaya. E mawaziri. E mawaziri wazingiza al-Imam Colonel Azali Assoumani. Ikao ndo wandru, ikao mwawalewa nyi wandru mwawadunga. Ikao wandru ndawo, ne ma directeur général, ne ma directeurs généraux, ikao ndo wandru wadjoko revesea, rende hata émergence. Ze taabu ikao ngazienshiwe makati yanu, harumwa she isiwa. Ndawo, tsi ndawo, ngamlaso défi, mi tsilawa lasa défi, wandru tsi ndawo. Ngamdjo préparer équipe nyindji, nyi CRC, hauka karitsudjuwa nyi ndo mdjo kondre ezi, karitsudjuwa. Sha yeka wandru nda wanu, ladza, djana mtsukandza mkubali zo, ikao ndizo nakandza, nimwambieni ka, wantsi madhwamana, mwishiya le bangano, la waziri wahe mali, ne waziri wahe défense Ibelu, ne waziri wahe mahakama, pvo wakaufanya le katiba, pvo wakaufanya le katiba lahe mafundi. Ah, il faut arrêter. Hein? Pvanu ngamwangaliwao ne dunia. Ipvanu madhwamana hama nda wanu, hakika Mnyezi Mungu la, ani, zila nkoho hamba ngazionesao. Kamdjaishiya le kiyo, lakaurewa. Ibaina yahe madhwamana mawaziri wakati wakaufanya le katiba wako, ntsu amini ke ngadjo respectewa. Lahe mafundi. Ngamwombo dua, sha ntsu amini, ani, kiyo la ufedheliana, wa, ha? Ndrongo pvoko franchement, mwanadamu, haini mwanadamu yaona, hadenge, ho mwishiyo le kiyo lilo, wakati wakauwangana, wakati wakaufanya mikataba yahao, ndaona, e sirikali ya Colonel Azali Assoumani, ne syndicat yahe mafundi. Itriso, le bangano, waziri Belu, wahe défense. Le bangano, son excellence Mzabudu, yalifanya. Le bangano, waziri wahe mahakama yalifanya. Djana. Mawantu twa paondeo, ayuha sada, mtukufu Colonel Azali Assoumani. Kwezi. Kwezi, Sayyidina Rais, si karitsuhuyenga kwezi. Sha ngapvo madhwamana wayi ulo nao nao. Ndjaparo ziona zila. Mwishiya wo usiku, ba pvale yarwalwa hitswa. Ye waziri wahe défense. Bwana Belu hamba uka woyi hafanya malezi. Rimrenge rimbeshe famiyi yahahe, nde wamdzihi. Tsini mwa pvala huishiya. Waziri Humedi Msaidie, hamba ola kadjafanya malezi, pvala ola dja. Watukufu wandzani, ngamziyo o mpango wangu unu, mrongoze e makandida. Namrongoze makandida. Nyontsi pia nyi makandida mshindanao ne mhuu wahe daula nyo watsanu. Nganyi nya taradudu. Ngamuaminio uka ze voti zo ngazandzo zihibwa. Nyi nde mwambao. Mwamba ngamwendao mwashindane na Colonel Azali Assoumani. Ikao nge pvo hiri dju, ze dalilu mziono djana. Nampasuwe ze micro za Daula Tropic FM, nyi mwaheya pvanu mdjo, mnambuwe, ani mzinambuwe ndo ndo ndo, mtsatsuwe, mdo ishiye makalima ikao riyambao ne tala. Lutfi Mohamed, Abdul Ghafour, Salah. Mwana Masoweto ikao ngudjo ndo mdjini Singani. Djana, nyinyi makandida matsanu. Djana, nyi maranya ikao ngamdungao ye makandida matsanu wanu, namdo ishiye mipango yahe Daula Tropic FM, ho mdjini Shezani harumwa Mbwankuu, o mdji ula udjo ka uroro. Na apvo mdjo lamu le jeshi. Ashe. Nyinyi makandida watsanu. Ngamuamini uka kisiasa, ngamuamini uka ye ki politique. Harumwa élection, ye raisi uliyo, ye kakaya ukaya sawa nanyi. Ye mhuu wahe daula haro démissionner. Mwamba ngamwendao harumwa voti. Père Huza, Medadji Mtosa na Salam Kango Djuroni Marseille. Mwono uka omdji wa Shezani, mdji mtukufu wa Shezani, baadhwi waka wendji, wamba Colonel Azali Assoumani, kwana wa utele ya mswaliye, wamba kana ufanya gundjulu ya rongole iho, mharubatu hata pare nde izilwa. Owaka ubuwa ye pare ba, nde GHP. Ihabaliwa ni mba hondji ya Shezani, nde GHP. Harumwa wakati hindri, harumwa élection. Kazirendwa rafali za bunduki, kazibaliwa harumwa élection. Kazirendwa. Kazirendwa, kamdja paro ziona watukufu wandzani. E conséquence nde ila. Ingi ele jeshi la. E mhuu wa daula afusizwa mpira. Hawonge bafanya résistance bala. E ndziya ila ibalwa, ba wala ngwa bayao na ubuwa. Fini. Shezani wadjoka warendwa daka ndaka. Na apvo nyinyi, ngamuamini ukaya, omwendo nduwo ngamwendao. Mi ngamuamini ukaya ze voti nazirewe he haki. Sha ngamwandzo nimwambiyeni nyinyi madhwamana. Mwandzo mbadiliye daula yinu. Burhani Hamidu. Kiki de la République. Abdou Soefo. Pia makandida watsanu. Mwinyi Baraka wa Tsetswali, Docteur Salim, watukufu wa Mandanyi. Namkeswiri. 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 Na pvake résistance eka kweli. Pvanu nyinyi wandru muaminiu huka Colonel Azali Assoumani mhuu wahe daula, Fakhamat al-Rais Al-Aqid Othman Azali. Ngena wandru ngwadjo komvoti, namkeswiri. Makandida sita na mvumbwani pvanu. Le 14 janvier, mtsirwe mihono mfanya da Mahamudu. 2019. Mana warwe mihono, wambilwa kamwe shili yapvo. Ngebidi umwende. Ngebidi umtsomba, mtsomba, mtsomba, amwombe amani, amwombe kheri na salama. Mtsidje mwende sangu mbiyo pvanu mrudi mziro ningo ninyi makandida sita. Eka ngamuamini uka ze voti zinu ngamziaminiyo. Mtsireze mbiyo, ba ngamwonao wanadamu wendji ngwataabihao. Wa mdunguni, kanyidjuma ufanya siasa. Mali ngazimenyewao, msifanywa ya 2019, mrambiyo, ba ngapvwadja wabaki umwa, ba ngwa maopoza. Jusqu'à maintenant, na iyo haki yahanyu, mdai, haki yahanyu, mshindane, ne uliyo harumwa e daula. Makandida. Ngapvo mabavu, ngapvo midji pvoko kwana upardonne ze ndrongoo zinu hata djudja djavuzie, eka pvarumilwa nvuu, zifanyiwa. Ye mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani, hazirongowa he hanywa hahe, wo building, harumwa mwaha pvwaka fête de l'indépendance, hapare maopoza, hamba harina mdje, ba tsende Addis Abeba. Tsambilwa ze voti za 2019, zirewa nayi. Ehe, yapvo zijimlise leo zirewa no Sayyidina Raisi. Na zirewa no, Eka ngwandziwa, Colonel Azali Assoumani, hizi juhudi wafanya harumwa yentsi, ngawe na population, ngawe muhutaji mwe ntsi inu, ngokubaliwa ze rayi ikao nizofanya, au ni ze natija wazifanya. Apvo owandru ikao muhimiliya ye mhuu wahe daula, na mumnike hamwa uradhi, pvatsina kamlewe jeshi, yanikiwa wo usukani wahe ntsi inu. Kwezi Saidina Rais. Zo nde ze ndrongoo ikao ngarihuambiyao, utukufu wahaho, ukaya, pvatsilile baruti elfu mbili, harumwa ye mabavu, harumwa ye midji, sha wo wanadamu no ndo wavoti, ha welevu, waredjeyi, ye maharibi ye hidja, ze natija zitolwa, ha amani na usalama. Nyi mtsimuhibiye Colonel Azali Assoumani pvanu, nyinyi makandida matsanu, mtsimuhibiye ye mhuu wahe daula, uka pvaha izo yafanyao, ngapvo wandru wambao ka ndizo, ngwamdungao, na wanadamu ngenao. Amfanyo baraji pvanu. Mrongoze wanadamu, wadjoko shindana, wamba kapvatsi voti, watukufu wahe Front Commun, waparao ze appel, zontsi piya, wadje wase Moroni, ili waziye ze voti zinu. Mimi mdru hama ndami, ngamuamini ze hazi mfanyao. Ngamuamini uka nyi wandru waho wamonesa ukaya, kweli, hauka ze dalilu, zidjiri Mwali, ze dalilu, haini kandida, ushinda no pvanu, ngutsamba kana, ngapvafanywa umagwi, ngapvapreparwa umagwi, sha ke tsika handani, ni hentsi taliki pvanu watukufu wandzani. Mdungao ye matangazo ya Daula Tropic FM. Ho utukufu wahanyu. Nyinyi Front Commun, na nyi maopoza. Mwasi ha Komoro, yani, le 9. Mtsitawe, na mrésiste, ba yo haki yahanyu. Hauka eka mfudziye mbwana yinu, mwamba ngamwandzo biro ndedjize. Yirate. Yapvo hata ze voti bo wa Komori mrangaliyao zirate. Tosa na sala, c'est la Tropic FM, la station du soleil ndo wambao. Na mrenge zo nambao ba. Ngenyao. Eka mrate le 9. E mautadjo muyatsahao, mwamba ngamwandzo amani. Sha mziye ze voti. E ngamdjo ushinda. Ye ngamuamini uze no mfanyao. Ye ngamdjo ushinda, ye ngamuamini izo mfanyao nyinyi. Mtsitawe, ba, haini mndru ke ngu amini izo yafanyao. Haini mndru ke hadjitoleya, ngudjuo. Yapvo mndru, ngebidi uyahundrane neze haki zahe. Swa ngo fuzu. Prison, irewe, wakati mwindji, mndru djwa uvuka. Sha ye bwana hinu, na yonisiwa ze haki. Pvanu nyinyi, wananyanyu wanu wamweshelezi zaoni. Ukaye we mwendo tsi nduwo, ngamwonao ye conséquence. Mwono Mwali, nganyi djuma ushemeza zile wananyanyu wamwambia nuka, zo voti za mascarade, wamwambia oni, zi alama ngamzionao. Wakati udja, mtsifentiana, mtsilaumliana, ba pvanu mdungwa ni population. Mdungwa ni population harumwa zisiwa. Ngapvo watwao ze mali, ngapvo warao nvuu, waamini uka, karandzo ribadili. Entsi inu ye raisi tsi ndoyi, wandru tsi nda wanu. Pvaho ngapvo wandru wambo ka ayi raisi tsi ndoyi, wandru nda wanu. Sho wana ndrabo. Na muamini nyi wandru le 9. Mtsisao wa Komori, ikao nganyina haki. Kapvatsi mdru amba uka mtsina haki, uka nyi wana wa Komori nganyina ze fursa pvanu ya uonesa ze jitihadi, neze mascarade mwasa mwasinyali. Egwane ke ndzima. Ye muhimu nde amani yahe ntsi, ngarilahao pvanu, na huonesa watukufu wandzani ikao nyi huridunga, mdjo koheya pvanu, ngamrésumé ha upesi, ze mada zanihantsi pvanu, mbili basi, zadunga pvo divers, tsionesa ka ze, ngapvo janibu ya wanadamu, walio Hambu, washindanao na ye mhuu wahe le baraza la mawakala, pesi la Hambu, bwana candidat Burhani Hamidu, son excellence, ikao hadise daula iyo, haidiso usoni mwa e Komori, wanu ngwahisiu ka kweli we mwanadamu. Pvatsina mtezo, pvatsina bahindrini. Mwanadamu yabala tiketi wahe yashamba, wala. Mmonao. Rangu Ndzuwani hata Mwali hata Ngazidja pvalo wandru aminiu ze fikira zahahe. Ngapvo wandru wandzo wafanye ku na wana ndrongoo, ikao ye nusu mbiani yahatru nde yarambia, ka wadje wasise miri, opareni, wamenye, osoni renda woiho. Wadje wambe wanu wandru wa Burhani Hamidu. Tsiheya pvantsi onesa ukaya, emtukufu uwo, kadjahana geste hama ndizo, sha uwo halewe. Ze bilete zaho wa Komori, baada Mnyezi Mungu hamtrendeza ye, ahana ze ndrongoo ikao ndizo akofanya harumwa ye daula ne ntsi, ne she isiwa ikao ndo yazaliwa Hambu. No usoni renda woiho bi idhinillahi kaka sinamu. Ngaridjo mvumbuliani owandru ikao wafanya ze kwizo wandzo wadje wafanye, ye djini yahatru. Ye nusu mbiani. Ngudjo rambia, na si ngaridjo mdenoseni. Rionesa wa Komori, watukufu wa ele djera la Hambu ukaya, cette fois-ci, ngapvo midji, ngapvo wandru, ngapvo bavu, ikao kaze voti zindzihibwa kapvana uka samaha, avi, haukaya haini mndru ngudjitoleyo, yifanya nvu, mali, na djendo, haini kandida ngurumio mali, ngapvo wandru ikao ngwa yapvo leo ze haki, na ziparihanie eshele ya ba ngapvo wandru pvoko, wazee wo hudja, pvadu, tsi nde namna yo, amani, na ivulie pvontsi. Ndizo, ndizo bo wa Mwali, watukufu, isiwa sha bibi Fatuma. Emakandida, washindanao ne mzade yatsungulwa ne parti CRC. Hamadu watukufu, Shabahani, na ne gouverneur ulio, na wasaya, Docteur Abdul Aziz, kadha wa kadha. Waonese utukufu wao usiku wa leo inu, wapvenu wamba ukana ze voti zandzo zirewa, voti za mascarade. Haukaya ngapvo wandru wapreparewa, wafanyilwa examen, wadje wendese ze voti zinu, ye daula yende ibalia wandru wahao, wamba wandru wandjiao, sha wala wafanyilwa ze examen, wadje watimu, wantsi ndo wandjiao. Wao wafanya résistance, hosoni mwe gendarmerie, ne escadron yakapvo, ndizo wandru wao kwadjandjia. Tsieshelezi zia, mtukufu, bwana Shabahani, vice-président, huvotewa na Colonel Azali Assoumani. Bwana Shabahani, ye mtukufu Djanfar yazalwa no watukufu, yapvo harumwa ntsi nyi tukufu na mdji mtukufu. Makamu rais, haono ye sharia pvo mwanisiwa, mvotiwa nyo wararu. Hamba ye sharia shinu, ndjashikubali shitsi djo rafungiana, en 2016, ndasi nawe mtukufu Colonel Azali Assoumani. Harekule, hamba mondo tsi ndo wu. Hanyongoha, hanyongoha mtukufu Djanfar makamu rais, mwe mwona na mwambia ukaya, e Tropic FM nge msalueo, nge mnikao heshima, na humwambia ukaya, wala wandru ikao mwishilizana, hau défendre zisiwa, hapvaha inu warambua, ngwambao ukaya, kweli, Djanfar hakana haki, ngapvandzo pvafanywa ushamfu, na voti za mascarade, wo ndo wazaba wao, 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 wao. Tsihwambia zo, mara zindji, gouverneur wa she isiwa sha Mwali, bwana Fadhil, ukaya, ngamdjo ulila, ngamdjo uroha matsozi ya damu. Tsimwambiani uka eziyo mbapvi titi, tsimwambiani uka nyinyi, eka mdru atrahi nation, ba Mwenyezi Mungu katsohomolipva. Ngamumsikini yone, akaidjo mkiniha, mfiye prison. Sha ntsudjua, sha ngamumwambiloni dua ndjema ya khairi, amma namkubali ka Djanfar hafanya embapvi yahahe. Hafanya embapvi yahahe. Ayi, nyi wandru mwavotewa sawa na Colonel Azali Assoumani. Mwakaubaliwa ndhumari na sireni, sawa, mandat ndjo kaihisa. Chapeau, ngarutosawo mhuu wahe daula, fakhamat al-rais, Colonel Azali Assoumani. Tsionesa docteur, waziri mzamani, Salimu Afika, ngawana makalima ngodongo yatekeleza, eka uparisa micro, na nde hadisi ya uka 2014, ze voti ngazidjo uhisa, latsi, au tsi nde makalima lazimu ndo yamba, utsiodja uregretter, haukaya yao makalima ya ufanya intimidation harumwa she isiwa shahaho, na we ngo amini ukaya haini candidat ngupveze, ngupveze, kapvatsi ndrongo za hwenda direct yapvo harumwa ze voti za uraisi izo. Kapvatsi. Katsudjuwa. Eka hulewe jeshi, jeshi udjuwa huziya, kekafanya khalat, jeshi udjuwa hudjeleza, tsirongoza, ye mhuu, ikawa ngamumtoso, chef de corps, Kamal, hukaya, ye ntsi iyo, nge mlindaoni, ye ntsi iyo nge lindao wandru hama ndanyi, e amani na ipepeye, e haki na ionisiwa harumwa she isiwa, ze voti izo zirewa, ye udjo shindwa yatawe, ye udjo nikiwa wo usukani wahe ntsi, yanikiwa avec la fierté, ne population wabadili he mwendo, eka nde mhuu wahe daula, nanikiwa ze haki zahe, ba pvo ngapvo wandru ikao ngwa aminiu, sha nanikiwa ha haki na bilete. Eka mndru adji nanikiwa, ngari mdjo mbushuriani kheri na salama na amani, rimwambieni uka kwezidjo udja zidjo ka sirini, kwezidjo utsatsaya, zidjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM ngazipepeyao. Asi hazi hauhusishiwa ri hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu, wa ila lika. Ngaridjo honana wakati mndru adji, ngudjo lala pvema, mwana mshe wahatru Ahmed Mourid, hadzihwa usiku wa leo inu ho mdjini Mdjwaezi, yafiya harumwa entsi ya Tanzania. E rehma ya Mwenyezi Mungu yahaho, nasi famille, ngarishukuriyao wanadamu wateshelana ho mdjini Mdjwaezi usiku wa leo inu, haudja wamtsahishe maghfira, hawamswaliya, hawamwombeleya dua, ikeze dua izo zimwaswili bi idhinillahi, raire maisilamu, owa eya baki ndasi, yeye hasaha, hasaha nyongoha, e mahala ikao ndo yaliyo nge harumwa ye mbepvo na ingonisiwa, ukaya e mbepvo yahahe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amani na ipepeye harumwa entsi ya Komori.